Et si vos plantes et animaux de compagnie étaient bien plus que de simples compagnons? Et si, en silence, ils absorbaient le poids de votre quotidien? Cette ancienne sagesse suggère que nos fidèles amis et nos végétaux bien-aimés jouent un rôle invisible. Ils agissent comme des boucliers énergétiques. Oui, ils pourraient bien absorber nos stress, nos angoisses, nos peines, et même, selon certains, une partie de notre karma. C'est une danse subtile, une harmonie secrète où la nature nous protège. Comprendre ce lien profond nous invite à une gratitude renouvelée. Nos plantes et nos animaux ne sont pas seulement des êtres vivants. Ils sont de véritables gardiens d'âme. Appréciez-les, car ils veillent sur votre bien-être plus que vous ne l'imaginez.